Gama lakho kambe lilotshiwe encwadini yokuphila. Zita rako rakanyorwa ere mubhuku youpenyu. Libhaliwe Rakanyorwa encwadini yokuphila. mubhuku youpenyu. Likhona na? Ririmo here. Likhona na? Ririmo here. Elakho igama likhona. Zita rako ririmo. Ungazalwanga kutsha. Kana usina kuberekwa kutsha. Know this one thing, that your name is not written. Lela ntombi, Chinzwa iwe yantazi. ngawukhonza umlimi awulahlekelwanga. Kana uchishumira mwara unakurasikirwa. Noma bangane bengawuflathela. Kunyange shamari dzikakufuratira. Noma obhuru bakulahle. Kunyange vana bhururu vakakurasa. Lalela. Telela. Sinikele kuJesu. Zvipire kuna Jesu. Siphosele egazini likaJesu. Zvipire kuna Jesu. Uzakuhlanza uJesu. Jesu Ube achakushamba. mhlophe. Kuphuma izinto ezimbi. Kuchabuda zvinhu zvakaipa. Kuphuma amabala. Kubude mavara. Kuphume imbimbi. Kugobuda zvakadeya. Sila yonke. Netshinga yose. Inkosi mayikubusise. Ishinga kuyo. Namhla ntambama. Nasi mane. Khulumisana noJesu. Taudzana naJesu. Usese namhlanje. Zvichiri nani. Zero.
Zihlobo ezithandekayo, nansi isikhathi sokuba siqala inkonzo yantambama sizwe ilizwi likaThixo. Asicimezeni sonke sizwe umthandazo. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga Baba ngethuba lelo sipha lona ukuba sizwe ilizwi lakho Baba. Sesibuthene Baba, sesithe gwaqa phambi kobuso bakho, inhliziyo zethu zikubhekile Msindisi. Khuluma Baba ilizwi lakho siphile, ngalo usihlanze sibe mhlophe, sibe ngcwele ngenhliziyo ukuze sibone uThixo. Silungise impilo zethu Baba, usigeze kukho konke ukungcola Baba, okomzimba nokomoya. Size sipheleliswe Nkosi ebungcweleni besiminya, simfuze uKristu silapha ezweni. Siyafisa Nkosi yami ukuthi ngokukhuluma kwakho silunge Baba, silungise Thixo wami intando yakho mayenziwe. Thixo nxa likhulunywa nje ilizwi lakho, yelula isandla Baba, uphilise bonke abagulayo ngegama likaJesu. Uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla kamoya oyingcwele. Siyabonga Baba, sicela lokhu konke ngokukholwa ngegama likaJesu Kristu Msindisi ominjalo kuze kube phakade. Amen. Siyajabula sihlobo zami sokuyisikhathi sokuba sizwe ilizwi lenkosi. Tinofara amazangu nokuti yave nguva yekuti tinzwe shoko raMwari. Siyambonga uThixo ngelizwi lakhe ngoba yilona eliyinkanyiso endleleni yethu. Tinomutenda Mwari neshoko rake nokuti ndilo chiyedza chenzira yedu. Xa ilizwi likaThixo likhuluma indlela iyakhanya. Kana shoko raMwari lichitaura nzira inokanya inooneka. Xa ilizwi likaThixo likhuluma siyaqondiswa. Kana shoko raMwari lichitaura tinoruramiswa. Yilo lisikhuzayo lisinqanda ngapha nangapha ukuze salele ebungcweleni besiminya. Ndilo rinotitsiura nokutidzora kuti tirambire panzira yohutsvene hwazvokwadi. Sibonga uThixo kakhulu ngenkonzo yesivumelwano esitsha. Tinotenda Mwari zvikuru neshumiro yesungano itsva. Umlamuli waso nguJesu Kristu weNazaretha. Mumiriri wayo sungano iyi ndi Jesu Kristu weNazaretha. Sizwile ngaye ukuthi yena engumlamuli wesivumelwano esitsha, unguye futhi umthetheleli kuze kube phakade ngokuma kukaMelkizedeki. Iye ari mumiriri wesungano itsva, ndiye zvakare muregereri kana kuti mukanganwiri. Hallelujah. Kana kuti muponesi wakamira panzvimbo yaMelkizedeki. uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Jesu Kristu ndishe wamadzishe. Nxa esefikile yena, Kana asvika iye, kwasuswa isivumelwano esidala kwakabviswa sungano yekare esasingafikisi bantu entandweni kaThixo yokuba izono zisuswe. yakanga isingasvitsi vanhu pakuda kwaMwari kuti zvivi zvibviswe. Kodwa uJesu uthe esefikile, Asi Jesu wakati asvika, waba ngumhlatshelo yena, akava chibayiro iye, kwachitheka igazi lakhe, kukadeuka ropa rake, ngalo wasizuzela ukuhlengwa okuphakade. Hallelujah. naro ropa rake akatiwanira dzikinuro nokusingaperi. Manje Amen. khathesi sihamba nje sikhonza sikholwa isivumelwano esitsha esinezithembiso ezinhle ukudlula esakuqala. Iye zvino tichifamba kudai, tichifamba takadai takasimba kudai, tichikonzero chokuti takapinda muchibvumirano chitsva chinopfuura chokutanga. Isithembiso sakuqala, Chokutanga chitenderano, isivumelwano esidala, sungano iyo yekare sasikhuluma ngemthetho yangaphandle kwenhliziyo yomuntu. yakanga ichitaura pamusoro pomurayiro wakanga uri kunze kwomoyo womunhu. Imithetho yaso yayilotshiwe ezibhebheni zamatshe. Murayiro wayo wakanga wakanyorwa pamahwendefa emabwe. Kodwa kulesi sivumelwano esitsha umthetho kaJehova uyalotshwa enhlizweni yokhonzayo. Asiye zvino Hallelujah. chibvumirano chitsva ichi, murayiro waMwari unonyorwa mumoyo wemunhu anoshumira Mwari. Uthi Jehova inhliziyo entsha ngoninika yona, Jehovha vanoti moyo mutsva ndichakupa iwo, nomoya omutsha ngofaka phakathi kwenu. ndichaisavo nemweya wangu mukati menyu, Ngisusekini inhliziyo endala
ndibvise mukati menyu moyo wekare, ngilinike inhliziyo entsha, ndikupei moyo mutsva, ngisuse inhliziyo yetshe, ndibvise moyo webwe, nginikile inhliziyo yenyama. ndikupei moyo wenyama. Abese sithi uThixo, Uchithi iye Mwari, ngiyakuloba imithetho yami enhlizweni yenu. ndichanyora mirayiro yangu mukati memoyo yenyu. Nina niyogcina izahlulelo zami nizenze. Imi Haleluya. muchachengeta zvipupuriro zvangu nokuzviita. Uyabona ke sihlobo sami, Unoona ke hama yangu, siyambonga uThixo ngalesi sivumelwano esitsha. tinovatenda Mwari nechisungano itsva. Lesi sivumelwano esisusa inhliziyo endala, esisusa inhliziyo yetshe, esisusa izono ziphume emuntwini asale ngelasono. Icho chichitenderero chitsva chinobvisa moyo wekare, chinobvisa moyo wezvivi zvekare, chinoisa murayiro waMwari mukati, kuti munhu waMwari afambe munzira yaMwari ari mukururama, Engasasenzi isono asisatadzi, ngoba imithetho usulotshwe ngaphakathi. nokuti murayiro wanyorwa mukati. Uyabona ke nxa esenjalo eselotshwe imithetho ngaphakathi kasamonela uThixo. Unoona kana adaro anyorwa mirayiro yaMwari mukati make, haachatadziri Mwari, Usephila impilo ngelasono, aakurarama upenyu husina chitema. ulona leli lizwe libi. Ipapo panyika iyo ino yakaipa yazvino, Ngoba ozelwe nguThixo akenzi ukona, nokuti wakaberekwa naMwari haite zvivi, ngoba imbewu yakhe ihlala kuye. nokuti mbeu yake inogara maari. Manje namhla zihlobo zami, Nasi hama dzangu, asibhekeni futhi embhalweni ngatitarisei zvakare mumagwaro, sizwe uThixo ekhuluma phakathi kwethu tinzwe Mwari achitaura mukati medu ngesivumelwano esitsha lesi nesungano itsva iyi, esilezithembiso ezinhle kunesokuqala. zvine chivimbiso zvakanaka kupfuura zvokutanga. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShenga ritendwe. Isivumelwano lesiyana esidala, Chitenderana chiya chekare, abantwana bakwaIsrayeli babebizelwa eKhenani lasemhlabeni, vana vokwaIsraeri vaidaidzirwa muKenani repano panyika, babebizelwe ezweni elilapha emhlabeni lo, rakaitwa munyika iyo ino yepano patigere, bephuma emhlabeni oyiGibhite vachibuda muIgipita besiya eKhenani vachienda kuKenani, emhlabeni ofananayo. muri munyika yakafanana. Ezweni leKhenani zihlobo, Munyika yeKenani, loba latshiwo lathiwa ligeleza ubisi lezinyosi, kunyange zvakanzi munoyerera uchi nomukaka, kodwa kwakuhlala izizwe khona lapho amaHithi namaJebusi namaPerizi ababesenza izono beseKhenani. asi imomo maigara vanhu vaivemo marudzi, maJebusi, maKenani, namaHivhi, namaHeti, vakanga vachiita zvitema vari munyika iyoyo. Ezweni lona lelo elithenjiswa abantu kwakulabantu ababehlala khona besenza izono. Munyika iyoyo yakanga yavipiswa vanhu, makanga mune vanhu vaigara imomo vachiita zvivi. Kodwa thina zihlobo zami, Asi isu hama dzangu, ngalesi sivumelwano lesesitsha, nesungano iyi haleluya, sibizelwe ezulwini, takadaidzirwa kudenga. haleluya, Glory to God. sibizelwe ezweni okuhlala khona ukulunga, haleluya. Takadaidzirwa munyika inogara kururama. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShenga ritendwe. Zwana mKristu, Inzwa mKristu, awubizelwanga lapha emhlabeni, hauna kudaidzirwa pano panyika, ubizelwe ekhaya ezulwini. wakadaidzirwa kumusha kudenga. Inkosi mayisibusise sonke. Ishe ngatiropafadze chose. Asivuleni kwabaseHebheru Ngatizarurei kurugwaro kuna vaHebheru, chapter 12. kuna chapter 12. Hallelujah. Amen. Nanku umbhalo Woru rugwaro kwabaseHebheru chapter 12. kuna vaHebheru chapter 12. Sizwe ukuthi sibizelwe ngaphi thina. Tinzwe kuti takadaidzirwa kupi isu. Yizophela lezi zithembiso ezinhle kusivumelwano esitsha ukudlula leziyana ezesivumelwano esidala. Ndizosvika zvivimbiso zvakanaka zviri musungano itsva zvinopfuura zvesungano yekare. AbaHebheru chapter 12 vaHebheru chapter 12 sifunde kuverse 18. titange paverse 18. Anizanga entabeni ephathekayo nasemlilweni ovuthileyo nasofa simbeni
nasebumnyameni nasesivunguvugwini nasekukhaleni kwetilongo nasekuzwakaleni kwemiyalo abayizwayo banqaba bathi kungenezelwa izwi. Verse 18 and 19. Nokuti hamuna kuswedera kugomo ringabatwa namaoko rinopfuta, buye kurima nokukusviba nokuduru guru nokukurira kwehwamanda nokunzwi ramashoko iwo akaridzwa nezvakumbira kuti shoko rimwe rirege kuzotaurirwa. Verse 20. Ngokuba bahluleka ngomyalo wokuthi noma isilo sithinta intaba siyakukhandwa ngamatshe. Nokuti vakakoniwa kutevera chakanga charayirwa chokuti kunyange nemhuka kana ikabata gomo ichatakwa namabwe. Kwakusabeka kangaka okwabonakalayo naye uMosi wathi nginovalo ngiyesaba. Icho chakabonekwa chakatyisa kudai kuti naMozisi wakati ndinotya kwazo nokudedera. Thina kasizange entabeni ephathwa ngezandla. Isathina kuya kugomo rinobatwa nemaoko. Emlilweni ovuthayo lapha entabeni yeSinayi. Kana pamoto uya unopfuta uri pagomo repaSinayi. Asizanga emfasimbeni. Hatina kuya pakaswa kasviba. Nasemnyameni nasesivunguvungwini neparima guru nepadutu guru nasekukhaleni kwetilongo lezwaka leSinayi nepakurira kwehwamanda iyo yakanzwikwa pagomo reSinayi nasekuzwakaleni kwemiyalo napakunzwika kwemirayiro abayizwayo vakainzwa besaba vakatya intaba izamazama nyika ichidengenyeka kusesabeka pachityisa izwi lempalapala lizwakala lisanda ngamandla inzwi rehwamanda richinzwika richiwedzera simba raro benikwe umthetho ukuthi bangasondela entabeni bangayiphathi vapiwa murayiro wokuti vasaswedera pagomo uye vasaribata bephiwe lo mthetho wokuthi bazehlukanise nabafazi for 3 days bezehlukanisa ukuze basondele bakuThixo akhulume nabo vakapiwa nomurayiro wokuti vasaswedere nokuvakadzi kwemazuva 3 kuti Mwari kana vachinge vozoswedera kwari Mwari agotaura navo. Kwakusesabeka entabeni yeSinayi pakanga pachityisa pagomo reSinayi benikwa umthetho vachipiwa mutemo umlimi babhalela umthetho Mwari achivanyorera mutemo. lalela ngutshele Mina ndikuudze bembonile ubukhosi bakhe khona lapha uThixo vamuona umambo hwake Mwari nokwesabeka kwakhe nokutyisa kwakhe nokuzamazama kwentaba bekubonile nokudengenyeka kwegomo vakuona. lalela sihlobo sami Inzwa hama yangu bebona nonyazi imbane ivazimba khona lapha vachiona nemheni dzichipenya ipa umusi uthunqa usiya phezulu nemurarabungu wehutsi uchifura uchienda kudenga. noma kunjalo Kunyange zvakadaro noMoses eze wakhuluma wathi nginovalo ngiyesaba naMozisi ataura kuti ndinotya ndinodedera. kodwa lalela Asiterera bebone konke khona lokho vaona zvese izvozvo baweqa umthetho ukhona vakauchirika murayiro uripo bamdelela uThixo umthetho ukhona vakamuzvidza Mwari murayiro uripo. bona bembonile ubukhosi bukaJehova entabeni lapha Ivo vaona ukuru hwaMwari pagomo. isizathu ndoda Chikonzero murume umthetho wangabhalwa ngaphakathi kwabo mutemo wakanga usinonyorwa mumwoyo mavo wawubhalwe ezibhebheni zenhliziyo wakanga wakanyorwa pamahwendefa ezibhebheni zamatshe wakanga wakanyorwa pamahwendefa amabwe wawuthwalwa ngezandla waitakurwa nemaoko ufundwa so uchiita kuverengwa kodwa asi enhlizweni mumoyo wangangenanga wakanga usina kupinda. bawephula umthetho kamlimi Vakautyora murayiro waMwari baweqa wonke vakautyora vakausvetuka vese. isiboniso sokuthi baweqa umthetho ukhona yilesi
chiratidzo chinoonesa kuti vakasvetuka murayiro uripo. Chiratidzo chacho ndechichi: babehlaba izimvu, behlaba namathole, behlaba lamazinyane embuzi, behlaba behamba kumprista kusiyaba nemhlatshelo ngenxa yokuthi babewonile, babesona, ngoba umthetho awubhalwe ezibhebheni zamatshe awubanikanga amandla okunqoba isono. vakanga vachito chairatidza ndechekuti vaibayira makwai nembudzana vachinobayira vachienda kumupristi. Izvozvo zvairatidza kuti vaizviziva ivo kuti vatadzi, vaitotadza nokuti mirayiro yakanga usina kunyorwa mukati memwoyo yavo, wakanga uri mumahwendefa amabwe uchiita zvokuverengwa. bahamba bekhathaza endleleni, vakafamba munzira umo vachinetsa, bekhathaza umthetho ukhona, vachinetsa murayiro uripo. bavukela uMoses, vakamukira Mozisi, bafuna ukumkhanda ngamatshe, vachida kumutaka namabwe. uThixo wabasukela, Mwari akavasimukira. abanye baginywa ngumhlaba, Vamwe vakamedzwa nenyika, abanye bagula, vamwe vakarwara, abanye balunywa zinyoka. vamwe vakarumwa nenyoka. umthetho ukhona, Murayiro uripo, kodwa ukuphilela uThixo kwabehlula asi kuti vararamire Mwari kwakavakona ngenxa yesivumelwano esidala lesiya. nokuda kwechitenderano chekare. bafika eKhenani, Vakasvika Kenani, bamkhohla uThixo. vakamukanganwa Mwari. uyezwa, Unonzwa? bakhonza izithombe zabantu bezizwe abasezweni leKhenani ngale ngaphetsheya kweJordani. Vakanoshumira zvitombe zvomunyika imomo mavakanga vayamukira mhiri kwaJorodhani. sebefikile eKhenani, Vapinda muKenani macho, bachiya umthetho kamlimo, vakasiya murayiro waMwari, beduka endleleni yakhe, vakaheduka munzira yake, babambana nezizwe ezingaphetsheya khona, vakabatana nemarudzi emhiriko, bakhonza izithixo zabo. vakashumira vamwari vavo. lalela ngutshele, Mira ndikuudze, umthetho omdala lowana murayiro wekare uya awubafikisa ngekulungeni. hauna kuvasvitsa pakururama. yikuThixo wathanda izwe kangaka, Ndokusaka Mwari vakada nyika nokudaro wanika indodana yakhe ezelo yodwa kuti vakapa mwanakomana wavo kuba bonke abakholwa kuye wakaberekwa mumwe oga kuti vose vanotenda kwaari bangabhubhi, varege kufa babe nokuphila okuphakathi. asi vave noupenyu husingaperi. uKristu Jesu Kristu Jesu ungumlamuli wesivumelwano esitsha. ndiye Haleluya. murandutsiri wechitenderano chitsva. izithembiso zesivumelwano esitsha Zvivimbiso zvechitenderano chitsva ziyamangalisa, igama lenkosi malibongwe. zvinoshamisa, zita raShe ritendwe. zithi zona Zvinoti izvo, nxa umuntu engekholwa kuJesu, kana munhu akatenda kuna Jesu khitsha inhliziyo endala, unobviswa moyo wekare, khitsha inhliziyo yetshe, obviswa moyo webwe, anikwa inhliziyo yenyama, opiwa moyo wenyama, uyazalwa kutsha, anoberekwa kutsva, enziwe abe yisidalwa esitsha ngegazi oitwa likaJesu, ove chisikwa chitsva neropa raJesu, abe sephiwa amandla okuhamba engasoni. ochipiwa simba rokufamba asisaiti zvivi. igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. imithetho kamlimi zibhalwa phakathi kwenhliziyo. Murayiro waMwari wochinyorwa mukati memoyo. manje thina-ke besivumelwano lesi esitsha lesi Zvino isu vechitenderano chitsva ichi asibizelwa ngentabeni yeSinayi leya, hatina kudaidzirwa kugomo reSinai, asibizelwa ngeKhenani lalapha emhlabeni hatina ePalestine. kudaidzirwa kuKenani repano panyika. zwana ukuthi sibizelwe ngaphi. Tinzwa kuti takadaidzirwa kupi. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Verse 22, kodwa nize entabeni Ziyoni nasemzini kaThixo ophilayo, iJerusalema eliphezulu, nakwabayizigidi, umhlangano wezingilosi, nasebandleni lamazibulo ebhaliwe ezulwini, nakumahluleli uThixo wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abapheleleyo, nakuJesu umlamuli wesivumelwano esitsha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okuhle kunelika Abela. Haleluya. Verse 22 to 23. Asi imi makaswedera kugomo reZiyoni nokuguta raMwari mupenyu, Jerusalema riri kudenga, nokumazana namazana avatumwa vasingaverengwi, nokuvungano huru, nokukereke yamatangwe akanyorwa kudenga, nokuna Mwari mutongi wavose vanomweya wakarurama vakakwaniswa, nokuna Jesu murevereri wesungano itsva, nokuropa
rakasaswa rinotaura zvakanaka kupfuura raabhero. Amen. Lithi ilizwi likamlimo Rinoti iro shoko kodwa raMwari. nize entabeni Asi makadanirwa kugomo iZiyoni. Haleluya. reZiyoni. Asibizwana ngeSinayi. Hatina kudaidzirwa kuSinayi. Uyezwa sihlobo sami? Unonzwa hama yangu? Uyezwa wena othandaza uKristu? Unonzwa iwe unonamata Uyezwa mKristu? wena ozelwe ukutsha? Unonzwa iwe wakaberekwa kutsha? Asibizwana ngeSinayi. Hatina kudaidzirwa kuSinayi. Kodwa sibizelwe entabeni iZiyoni. Haleluya. Takadaidzirwa kugomo reZiyoni. Nasemzini kaThixo ophilayo. Nokumusha guta raMwari umupenyu. Amen. Glory to God. Amen. Amen. Sibizelwe emzini kaThixo ophilayo. Takadaidzirwa kumusha waMwari mupenyu. iJerusalema eliphezulu. KuJerusalema riri kumusoro kudenga. AbakwaIsrayeli VakwaIsraeli babizela iJerusalema lisePalestine. vakadaidzirwa Jerusalema riri kuPalestine. eKhenani ehlezi izoni. KuKenani rigere vatadzi. Kodwa thina Asi isu abesivumelwano esitsha. besungano itsha. Igama lenkosi malibongwe. Oh, zita rashingaritendwe. Sibizelwe emzini kaThixo ophilayo. Takadaidzirwa kumusha Amen. waMwari mupenyu. Yebo. Yebo. uThixo kaAbrahama Mwari waIbrahama. noIsaka Isaka. noJakobe. Jacob. Sibizelwe kuThixo kaEnoki madoda. Takadaidzirwa kuna Mwari waEnoki Sibizelwe varume. kuThixo kaElija. Takadaidzirwa kuna Mwari waElija. kuThixo kaDaniel. Kuna Mwari waDaniel. kuThixo kaHezekiya. Kuna Mwari waHezekiya. kuThixo kaDavida. Kuna Mwari waDavida. kuThixo kaIsaya. Kuna Mwari waIsaya. igama lenkosi malibongwe. Zita rasheritendwe. siye emzini wakhe. Tiri kwenda kumusha wake. Haleluya. Glory to God. ngoJesu Na weNazaretha Jesu weNazareta. siya emzini kaThixo. Tinoenda kumusha waMwari. igama lenkosi malibongwe. Tinotenda. siyakwazi Tinozisiya. ngokukholwa Nokutenda. siphiwe ubufakazi Sakapiwa uchapuku. ukuthi izono zakho Kuti zithethelelwe. zvivi zvako zvakanganirwa. ithembe liphilayo siliphiwe nguJesu. Tariro menyu takaipiwa Hallelujah. na Jesu. sisendleleni madoda. Tiri panzira varume. wena ozelwe kutsha. Iwe wakaberekwa wena kutsha. ongcwelisiweyo. Iwe wena wakacheneswa. owembeswe ngamandla kamoya. Wakaombekwa nesimba roMoya Mutsvene. sisendleleni Tiri khathesi. panzira siye yezino. emzini kaThixo Tiri kwenda ophilayo. kumusha waMwari mupenyu. lalela sihlobo sami, Teerera hama yangu. awubizelwa ngemhlabeni. Hauna kudaidzirwa panyika. yikho uJesu uthi Ndokusaka Jesu vachiti ayisibo bezwe. hatisi venyika. uyezwa? Unozwa? yikho kuthiwa phuma emhlabeni. Ndosaka ushinzi buda munyika. phuma ezintweni zomhlaba. Buda pazvinhu zvenyika. yekela umhlaba. Siya nyika. chiya izono. Siya zvivi. chiya ububi. Siya zvakaipa. chiya konke kobumnyama. Siya zvose zverima. ubiziwe. Wakadaidzwa iwe. ubizwe emzini kaThixo. Wakadaidzirwa kumusha waMwari. eJerusalema elitsha. KuJerusalema ubizele itsva. entabeni kaThixo. Wakadaidzirwa kugomo raMwari. khonale Ikoko. kuhamba abangcwele. Kunoenda vatsvene. kufika abahlawulelweyo. Kunosvika vakadzikinurwa. abagezwe ligazi likaJesu. Vakashambidzwa neropa raJesu. haleluya. Glory to God. khangela okumumethwe isivumelwano esitsha. Tarisa zvakabatwa nechitenderano Hallelujah. chitsva. igama lenkosi malibongwe. Zita rashingaritendwe. ePalestine KuPalestine. lapha babesiya khona labana Kwavakanga vachienda vaya. babeswile izimpi ngemkhonto nangenduku. Vakanga vachirwa hondo nemapfumo netsvimbo. bekhapha iJorodani Vachiyambuka Jorodhani. bengena khona Vachipinda imo. bahlangana nabantu beJerikho. Vakasvika vakasangana nevanhu veJeriko. balinqoba iJerikho ngendlela kaThixo. Vakakunda Jeriko nenzira yaMwari. balwa lezizwe eziphakathi Vakarwa kweKhenani. nemarudzi akanga ari mukati imomo muKenani. lalela ngutshela. Inzwa tikudze. babesilwa ngezandla. Vakanga vachirwa nemaoko. babesilwa ngemkhonto yabo. Vakanga vachirwa nemapfumo. izimpi zabo zazi physical. Hondo dzavo dzakanga dziri dzenyama. kodwa thina abakamoya. Asi isu vomweya. haleluya. abasivumelwano esitsha lesi. Vesungano itsva iyi. haleluya. Glory to God. sihamba ngomoya. Tinofamba nomweya. siholwa ngumoya. Tinotungamirirwa nomweya. silwa impi kamoya. Tinorwa hondo yomweya. izikhali zethu Zvombo zvedu asizo zenyama. asisi zvenyama. izikhali zethu Zvombo zvedu ngezikamoya. ngezvomweya. haleluya. Glory to God. siyahamba Tiri kufamba nezwi likaThixo. neshoko raMwari. siyatshelwa. Tinoudzwa. sesikwazi ukuthi siyangaphi. Takuziva kuti tinoenda ku. siye emtabeni Tiri kaJehova. kuenda kugomo raMwari. emzini kaThixo ophilayo. Kumusha waMwari mupenyu. eJerusalema eliphezulu. KuJerusalema riri kumusoro. haleluya. Glory to God. bona ke sihlobo sami, Tarira kahama yangu. uyabona isizathu sokuthi uphume emhlabeni. Unoona chikonzero chokuti ubude munyika. kumele ushiye into zala. Unofanira kusiya zvinhu zvepana. khona lezulwini Iko kudenga akungeni into
zalapha emhlabeni akuphindezwe pano panyika. lalela ngutshele Thelela ndikuthi uchiuza uchiye lempahla uzigqokileyo unosiya udzamarira usiye nempahla dzawakapfeka yasala la zvinosara pana. imfuyo yaphi yasala Pfuma yepano inosara. imisebenzi yomhlaba isala la Mabasa epanyika anosara. ngase siye ekhaya Kana takuenda kumusha. seza size Kana takaya tisina chiro. siyobuyela size futhi Tichadzokera tisina. njengokutsho kombhalo Sokutaura kwerugwaro. phuma emhlabeni Buda munyika. yekela izinto zomhlaba Siya zvinhu zvenyika. phila impilo engcwele Rarama upenyu hutsvene. ubiziwe Wakadanwa. ukhethiwe Wakasarudzwa. ngobizo lwasezulwini Norudano rwokudenga. wasabela Davi ukadavira. waphenduka Ukatendeuka. wazalwa kutsha Ukaberekwa kutsva. wangcweliswa Ukacheneswa. phila impilo engcwele Chirarama ka upenyu hutsvene. inkosi mayikubusise Ishe ngakuropafadza. khangela lapho obizelwe khona Tarira kwawakadaidzirwa. emzini kathixo ophilayo Umusha waMwari glory to mupenyu. God Amen. awubizelwanga ku-capital city edumileyo yalapha emhlabeni Hauna kudaidzirwa kuguta guru rakakurumbira pano panyika. kodwa Asi emzini kathixo kumusha waMwari. ophilayo Mwari mupenyu. khangela ukuthi uqakatheke njani wena Tarira kuti wakakosha sei. yikujesu Ndokusaka Jesu uyakunanza vanokucherechedza. ngelizwi lakhe Neshoko rake uyakukhumbuza vanokurangaridza. khatheso Iye zvino so uyakuphaphamisha vari kukuchechutsa. khangela ukuthi uyangaphi Tarira kuti unoendepi. uyabona ukuthi uhambo lwakho luphelela ngaphi Unoona kuti rwendo rwako runoperera kupi. hamba brother Famba mnikani. gijima brother Manya. bambelela ntombi yaki Batirira. bambelela mama Batirira mama. siye ekhaya Tiri Yesu kuenda kumusha kudenga. asipheleli lapha ezweni Atiperere pano pa. uhambo lwethu asilolwa lapha ekhenani Rwendo rwedu harusire pano uhambo pakena. lwethu siye ekhaya ezulwini Rwendo rwedu tunoenda kumusha kudenga. entabeni kajehova Kugomo raMwari. entabeni ziyoni Kugomo reziyoni. emzini kathixo ophilayo Mumusha waMwari mupenyu. ake sizwe futhi Ngatimbonzwa ifuthi. verse 22 kodwa nize entabeni ziyoni nasemzini kathixo ophilayo iJerusalema eliphezulu nakwaba izigidi amen Glory to God. Verse 22. Asimi makaswedera kugomo reziyoni nokuguta raMwari mupenyu. Jerusalema riri kudenga. Nokuna namazana avatumwa. eJerusalema eliphezulu KuJerusalema riri kudenga. ezweni lakhona khona le Kunyika yacho ikoko. kulezigidi Kune mazana. haleluya Amen. bakhona Variko. bahlanzwe ligazi likaJesu Vakashambidzwa neropa raJesu. abaqeda inhambo zabo zalapha emhlabeni Vakapedza nzendo dzavo dzepano panyika. khathesi Iye zvino bakhonale vari ikoko. ngaphetsheya kokufa Vari mhiri kworufu. gama lenkosi malibongwe Zita raShe ritendwe. balwe ukulo okulungileyo Vakarwa kurwa kutsvene. bengasebenzisi izikhali zenyama Vasingashandisi zvombo zvenyama. kodwa Asi besilwa impi yokukholwa vachirwa hondo yokutenda. banqoba Vakakunda. balala enkosini Vakarara munaShe. baphuma kuleli lizwe Vakabuda munyika ino. baqeda ibanga labo Vakapedza rwendo rwavo. khathesi baphumule Iye eparadise zvino vakazorora kuparadhasi. izigidi mzalwane Mazana munikani. izigidi jahala kithi Ziuru jakarefe. lalela ntombi Chinzwa iwe xa hanzvadzi. ukhonza umlimi awulahlekelwanga Kana uchishumira Mwari hauna kurasikirwa. noma bangane bengawufulathela Kunyange shamwari dzikakufuratira. noma obhuru bakulahle Kunyange vana bhururu vakakurasa. lalela Terera. namba bayizigidi lapho yakhona la Tarisa ava vane zviuru Glory vari to God. kuenda. basilindele ekhaya Vakatirindira ikoko. abangcwele laba basilinde Vatsvene ivava glory vakatirindira. to God Amen. asiqhubeke umhlangano wezingilosi verse 23 Kubungano huru. nasebandleni lamazibulo haleluya Nokukereke yamatangwe. abhaliwe ezulwini Akanyorwa kudenga. uyakuzwa lokhu Amen. silanda abantu uyazi mani Unoziva mani. zwana kutshele Inzwa tikudzi. ngelinye ilanga Ngerimwe lamazuva. sizathutsha Tichatipacha. emagumeni kaJehova Kumavashe aJehova. sizangena Tichapinda. ngegazi likaJesu weNazaretha Neropa raJesu Kristu yes my weNazaretha. brother Wonke yikho umnikati. esibizelwe khona Ndokwatake
kwatakadaidzirwa siyakhona ndokwatiri ngegama likaJesu weNazaretha nezita rajesu weNazaretha sizafika tichasvika siyangena tinopinda ngoba nemhaka ukhona osihola aripo anotitungamirira uJesu Kristu ndijesu kristu umqalisi nomfezi wokukholwa kwethu mutangisi nomuvambi wokutenda kwedu siyahamba siye ekhaya tiri kufamba tiri kuenda kumusha ngesivumelwano esitsha lesi nesungano itsva iyoyi esilezithembiso ezinhle mune zvivimbiso zvakanaka uthini wena unoti kudini iwe emzini kaThixo kumusha wamwari igama lenkosi malibongwe zita rashenga ritendwe nakuba izigidi nokunava nezviuru nomhlangano wezingilosi nevungano yevatumwa haleluya glory to god siyafika khona tinosvika ikoko ngelinye ilanga nerimwe ramamazuva siyabe siphakathi kwezigidi tinenge tiri mukati mezviuru uJohana uthi johani anoti wabona iningi elingenakubalwa akaona vazhinji zhinji vasingagoni kuverengwa nomunhu bembethe ingubo ezimhlophe vakafuka nguvo chena ezingasiyoza lapha emhlabeni dzisiri dzepano panyika Hayi. kwete kodwa bembethe ezasezulwini asi vakapfeka dzokudenga ikampoko ehle ekhazimlayo vakapfeka michindwe mumavoko avo inopenya babegqoke ikampokwe enhle vakanga vakapfeka nguvo yakanaka eyikulunga kwabangcwele iri kururama kwavatsvene wababona iningi elingenakubalwa kukaonekwa vazhinji vasingagoni kuverengwa bephethe amagatsha ensundu vakabata michindwe mumavoko avo phambi kwewundlu vakamira pamberi pegwayana uthi bahlabelela igama elitsha khona kukachiimbwa rwiyo rutsva glory to God Amen. siyakhona tiri kuenda ikoko ngalesi sivumelwano esitsha nesungano iyo itsva yes siyakhona tiri kuenda ikoko kumhlangano wezingilosi ikoko kuvungano yevatumwa nasebandleni lamazibulo ikoko kukereke yamatangwe abhalwe ezulwini khona akanyorwa kudenga ikoko zwana mhlobo wami inzwa hama yangu khangela lapha esibizelwe khona tarira kwatakadaidzirwa uyayibona into enje unoona chinhu ichi lokhu kakukho emhlabeni la izvi hazvipo panyika igama lenkosi malibongwe zita rasheriteni wakwabona ingilosi wakamboona ngirosi ngobunengi bazo nouzhinji hwadzo njengokutsho kwebhayibhili sokutaura kwebhaibhiri kodwa mzalwane asi inzwa pika ungabambelela ukabatirira ube ngcwele uve mutsvene uphume emhlabeni ubude panyika uphila impilo engcwele urarame upenyu utsvene uyafika kumhlangano wezingilosi unonosvika kuvungano uyafika ebandleni lamazibulo unonosvika kukereke yematangwe ebhaliwe ezulwini yakanyorwa kudenga ngobani lamazibulo ndiva nani kwava matangwe yes ngamaqhawe wongu ndivo mhare aphila impilo engcwele lapha emhlabeni vakararama upenyu hutsvene vari pano panyika igama lenkosi malibongwe zita rashenga ritendwe ya glory to god sizafika khonale tichasvika ikoko kuzigidi nezigidi kumazana nemazana nezviuru emazibulweni khona ikoko kumatangwe igama lenkosi malibongwe zita rashenga ritendwe sizafika phakathi kwabo tichasvika mukati mavo sizababona uAbela tichavaona vana apero glory to God amen sizambona uEnoki tichamuona ino sizambona uMethuzela tigomuona metuseri sizambona uSethi tichamuona seti sizababona oNoah tichavaona vana noa igama lenkosi malibongwe zita rasheritendwe yes sizababona uJosefa tichavaona vana josefa uJakobe sizambona najakobhu tichamuona haleluya amen siyabona noAbraham tichaona nababa abrahama amazibulo iwo matangwe haleluya glory to god sizababona khona tichavaona ikoko basilindele vakatimirira sebefikile vakatosvika bafikile so vakatosvika bakhonale variko so ibandla lamazibulo iro kereke yematangwe oJobe vana job amadoda aphila impilo engcwele lapha emhlabeni vakararama upenyu hutsvene pano panyika sizabona labo Elijah tichaonana naelisha abangazwanga ukufa vasina kumbonzwa rufu abathunyelwa inqola zomlilo vakatumirwa ngoro dzomoto kuzovatora uyabona ukuqakatheka kwabantu laba unoona kukosha kwevanhu ava kwigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo chinhu chinokosha pamberi pajehovha rufu rwovatsvene vake ubungcwele bukaElijah utsvene hwaelija benza ukuthi angafi hwakaita kuti asafa kodwa athatshatwe sizwa asi atorwe ari mupenyu ukhona ariko ngomunye wamazibulo ndomumwe wamatangwe haleluya glory to god sambona
tichamuona ngenxa yesivumelwano lesi, nokuda kwesungano ngenxa itsha yegazi likaJesu, nokuda kweropa rajesu ngenxa yomlamuli lo unguJesu weNazaretha. nokuda komurandutsiri ari jesu wenazareta. Uyazi ukuthini? unoziva kuti kudini Sizabona uDavida, tichaona nadhavhidha indoda yezihlabelela. murume wamapisarema. Mzalwane othandekayo, hama inodikanwa sizabona lo Jeremiya, tichaona najeremiya sizabona lo Hezekiya, tichaona nahezekiya indoda yachumayeza amathambo. iye murume wakaparidzira Lalela sihlobo mafupa. sami, lalela, Terera sizafika tichasvika ngoJesu weNazaretha. najesu wenazareta. Aba-Israyeli vaisraeri basuka eGibhite vakabva igibhita bayafika eKhenani. vakanosvika kenani. Sikhuluma nje tichitaura kudai basezweni lakibo eKhenani khona. vachikunyika yekukenani ikoko Nathi nesu abesivumelwano esitsha vesungano itsva siyafika. tinonosvika. Amazibulo matangwe asefikile. vakasvika. uPaul ukhonale, pauro ariko uMateyu ukhonale, mateu ariko uJohane vane useparadise. ari kuparadise. Lalela ngutshele wena, terera ndikudza noLazaro ukhonale nalazaro ariko esizwa ngaye lwana. watinonzwa nezvake uya Khonale iko kuyawo ezweni elihle, kunyika yakanaka ezweni eliphilayo, kunyika mhenyu ezweni elingcwele, kunyika tsvene elithenjiswe yisivumelwano esitsha. yakavipiswa nesungano itsva. Siyafika khona tinonosvika ikoko ngegazi likaJesu. neropa rajesu. Siyahamba siyababona uPeter, tichaenda tigonovaona sizambona uJohane wesambulo, tichamuona johani Glory to wekuchisaruro. God. Sizambona uTimothy, tichamuona timoti. uyazi, unoziva sizambona uPhilip tichamuona filipi. noTitus, sizambona titus. amabandla ngamazibulo la matangwe aya alotshiwe encwadini ezulwini ngawo. ivava vakanyorwa mubhuku yokudenga. Lalela mzalwane, inzwa mudikani incwadi abalotshwe kuyo rugwaro rwavakanyorwa iyo le kwamuri olegama lakho wena oselwe ndimo mune kutsha, zita rako iwe wakaberekwa kutsha. lawe newe ozelwe kutsha wakaberekwa kutsha ligazi likaJesu. neropa rajesu. Igama lakho zita rako lisencwadini yona leyo riri mubhuku iyoyo ekukhulunywa ngayo lapha, iri kutaurwa nezvayo okubhalwa amabizo aboPeter. pakanyorwa mazita anapita. Incwadi yakhona ncwadi yacho ayihlala emhlabeni, haigari panyika ayigcinwa ngumuntu wezweni, haichengetwi nemunhu ayibhalelwa lapha hainyorerwi pana kodwa ibhalwe ezulwini. inonyorerwa kudenga. Nxa umuntu ezalwa kutsha kana munhu aberekwa kutsha evuma izibopho nezithembiso nezimiso zesivumelwano lesitsha, achitenda zvitenderano nezvibvumirano zvesungano itsva. igama lakhe liyalotshwa nxa ezalwa kutsha. zita rake rinobva ranyorwa paanoberekwa kutsha. Haleluya. Glory to God. Kuyamangalisa zvinoshamisa ukuthi zoni kuti vatadzi ababenatha utshwala, vakanga vachimwa bebhema doro igwayi, vachiputa abathakathi, varoyi izigebenga, makororo ababetshova amakhasi, vakanga vachichovha juu nababegwaza abantu ngezingqamu, vakanga vachibaya vanhu abathe besizwa uJesu echunyayelwa vakati vachinzwa jesu achiparidzwa baphenduka. vakatendeuka. Kwenzeka isimanga sihlobo, katika chishamiso kwenzeka isimanga. katika chishamiso Impilo yabo yaguquka ngokuzalwa kutsha, upenyu hwavo hukashanduka nokuberekwa kutsha. amagama abalotshe encwadini yokuphila. mazita avo akanyorwa mubhuku youpenyu. Lalela mzalwane, terera mdikani igama lakho zita rako lilotshwe encwadini emangalisayo. rakanyorwa mubhuku inoshamisa. Bambelela gogo, batirira bhuti bambelela bhuti, batirira bhuti jaha lakithi, jaya rekwedu ntombi yakithi. mhandara rekwedu. Uyabona lokhu, unoona ichi akungeke ukutshintshanise lelizwe lokhu. haungazvichinjanise nenyika ichi. Ungavumi usabvuma ukuthi uSathane akuthathele lokhu. kuti satani akutorere. Ungavumi usabvuma ube nomuntu okwemuka umqhele wakho. kuti pave nomunhu anokutorera korona yako. Bambelela, batirira mfela khonapho, fira ipapo namathela, namatira ipapo ungasuki. usabva. Namhla ntambama kathesi nhasi manerana yenza isifungo esitsha, ita chisungo chitsva. uthi baba ngisiza, uite mhiko uti angifuni ukusuka, handidi kubva ngifuna ukufika. ndoda kusvika Glory to God. Amen. Entabeni kaThixo, kugomo ramwari eZiyoni, kuZiyoni. emzini kaThixo phila. mumusha wamwari mupenyu. Yenza isifungo, ita mhiko hlangana nomlimi namhla, sangana namwari nhasi. ithuba likhona, mukana uripo isiguqo sikhona. chipfugamo chiripo. Lalela ngutshele,
telela ndikuthi kungcono ulale emthandazweni ziri nani urare pamnamato ulungisana lo mlimi ngendaba le uchigadzirisana naMwari nenyaya iyi kuza kusiza khona lokho zvichakubatsira izvozvo indaba yakho zilunge nyaya yako ichanaka cela umlimi akuhlanze ube ngcwele kumbira Mwari akushapidze uve mutsvene fanele labangcwele laba balotshwe encwadini le ufanane navatsvene ava vakanyorwa lalela ngutshele mzalwane teerera ndikuudze mdikani siyahamba kibo tinofamba sizababona futhi tiri kuenda ikoko tigovaona siyakhona kanye tiri kuenda ikoko emzini kaThixo ophilayo mumusha waMwari mupenyu siphiwe ithemba leli takapiwa tariro iyo uJesu weNazaretha Jesu we are weNazaretha going home tiri kuenda kumusha siyafika tinosvika ngoJesu umsindisi naJesu mponesi siyangena tinopinda sizafika emagumeni kaThixo tichasvika mumavazha aMwari ya wangu siyabona sifunda ngabo embhalweni tichanovaona vatiri kudzidza nezvavo mumagwaro haleluya Amen. sizababona tichavaona abafazi besihebheru vakadzi vechihebheru esizwa ngabo vatinonzwa nezvavo behluphekela lumuzi vachitambudzikira uyu musha bala vakaramba ukuphika uKristu vakaramba kuti varambe Kristu bala vakaramba bachiswa ngomlilo vakatsva nomoto babafa bophele ezigodweni vakavasungirira pamatanda bebabophile so vakavasunga kudai ngaphansi lapha babasa umlilo pasi apa pakaveswa moto imbali ithi yona nhoroondo inoti umlilo usuvutha moto uyu wakupfuta batsha izinyawo vakatsva makumbo sebetshile vatsva makumbo ababahluphayo vaivanetsa bathi siyathanda silithukulule na vakati munoda tikusunungurei here bathi cha vakati kwete sekeleni sife ngokufa okunje tiregerei tife nokufa ngoba kwakadai babebheka umuzi sihlobo nokuti sami vakanga vakatakura tarira musha osisekelo zawo wakhiwe wenziwa nguThixo une nheyo dzakavakwa naMwari bavuma ukuthi bangabahambayo vakabvuma kuti ivo vayeni navafambi ya sizababona abafazi besihebheru tichavaona vakadzi vechihebheru sababona amakholo asendulo tichavaona vatendi vekare ngenxa yesivumelwano lesi nokuda kwesungano iyi sizababona abazalwa tichavaona vazvarwa abadinda emahlathini ivo vaya vakadzungaira mumarenje nomumasango bengena phakathi kwembalu becatsha vachipinda mumasango nomumapako bebalekela abantu abafuna ukubaquma ngenxa yendaba kaJesu vachivanda vachitiza vanhu vaida kuvagura nenyaya yaJesu zwanini madoda inzwai varume asiyo story haisiyo stori izinto kano lezi ziseduze ukwenzeka zvinhu izvi zviri pedyo kuitika igama lenkosi malibongwe zita rashe ngaritendwe masinyane nokukurumidza sizavabona laba bantu tichavaona ngoba nokukurumidza isivumelwano lesesitsha sisisakhona nokuti sungano itsva iri kutiendesa ikoko sizababona tichavaona sizabajoyina tichavasangana navo sizafika kibo tichasvika kwavari ngegazi likaJesu weNazaretha neropa raJesu weNazaretha inkosi izasivumela ishe vachatitendera nobungcwele sizabuphila lapha ezweni noutsvene hwatichararama pano panyika ngokuzehlukanisa esikwenza lapha ezweni nokuzvitsaura kwatinoita pano panyika ngokudela izwe esikwenzayo nokuramba nyika kwatiri kuita sizavunyelwa tichatenderwa sizavunyelwa tichatenderwa sizavunyelwa tichatenderwa ukufika kusvika phakathi kwebandla lamazibulo mukati mekereke yematambwe haleluya glory to God sizababona abazalwane tichavaona vadikani size sibone lo Stefano kusvikira taona naStefano abamkhanda ngamatshe iye uya vakataka nemabwe bathi bemkhanda ngamatshe vakati vachimutaka nemabwe indoda leyana murume uya yamangalisa anoshamisa amatshe emchaya matombo achimurova abantu bechaya ukhwelo bemchaya vanhu vachiridza miridzo yokumurova kodwa yena asi iye wavuleka ilihlo lakhe langaphakathi wakazaruka ziso romukati wabona izulu livulekile akaona denga rakazaruka nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaThixo nomwanakomana womunhu akamira kurudyi rwababa wathi yena akati iye engakafi asati afa engakaphuma emzimbeni lo asati abuda mumuviri engakanyathela umzila asati ongcele atsika mganu wathi baba akati baba ungabekile licala phezukwabo musayisa mhosva iyi pamusoro pavo wena yamkela umoya wami imimi gamuchirai mweya wangu waselala akachirara
uyabona unoona indoda leyo sizayibona. murume iye uyo tichamuona. Glory to God. Amen. Namazibulo lawa matangwe iwayo asihlalele ekhaya. akatirindira Zwana kumusha mzalwane. inzwa mudikani Ulindelwe brother. wakarindirwa Ulindelwe wena. wakarindirwa Lalela mzalwane wami. terera mdikani Wena wangu okhonza evangeli. iyewe unoshumira mvangeli Wena wezwe ivangeli lika baba iyewe Sengwane. wakanzwa vangeli ya baba Sengwane Wazuba busibande chumayela. iwe wakanzwa baba Sibanda Wazuba wachimaliza buchuma ichumayela. kanzwa baba chuma Wazwa wachimaliza nabafundisi lapha bechumayela. kanzwa nabafundisi wachipaliza Omfundisi umanjelo. vana mfundisi manjelo Omfundisi umanyame. vana mfundisi manyame Omfundisi bonke laba baphume phakathi kwethu. bose bafundisi vakaparidza pakati pedu vakaenda Lalela mhlobo sami. inzwa hama yangu One day one day zuva rimwe chete sizafika kibo. tichasvika kwa Khathesi iye zvino laba bangcwele ivava abangcwatshwayo vatsvene vakavigwa base paradise. vari paradise Khathesi iye zvino sikhuluma kanje. tichitaura This kudai. very minute iyo uno munhasi ngo 5:07 nguva khathesi ya 7:05 tichitaura kudai baphakathi kwebandla vari lamazibulo. mukati mekereke yamatangwe Uyakuzwa lokho? unozvinzwa izvi Ngakho ke saka khuthala mzalwane. shingaira bikani Yekela umhlaba. siya nyika Woba ngcwele. iva mutsvene Zihlambulule ube ngcwele. zvishambidze uve mutsvene Lithi iBhayibheli bhaibheri rino bonke abanalo leli themba vose vane tariro iyi bayazihlambulula impela. vanozvinatsa Yes. Wonke. Bayabaleka esonweni. vanotiza kuchitema Babalekela ububi. vanotizira zvakaipa Baphila impilo engcwele. vachirarama upenyu Ngoba nemhaka bajonge lapha nokuti vakananga ebandleni lamazibulo pakereke yamatangwe abhalwe ezulwini. vakanyorwa kudenga Abazalwane bethu ivava vazvarwa vedu sebehambile so. vakaenda so Obaziyo lawe. paunoziva newe Yalanga utshele futhi. mira tikudze futi Abanye ngikhuluma nje indoda yakho ikhona le. vamwe ndichitaura kudai murume wako ari ikoko so Ngikhuluma nje umfazi wakho ukhona le. ndichitaura kudai mukadzi wako ari ikoko Ngikhuluma nisenze nje abantwana bakho abafe lapha bebancane la base paradise. ndichitaura kudai vana vako vakafa vari vacheche vari kuparadise Lalela mzalwane. terera munikani Uyafikeka. kunosvikika Negazi lesivumelwano esitsha. neropa resungano itsva Uyafikeka. kunosvikika NgoJesu weNazaretha. najesu wenazareti Bambelela. batirira Bambelela. batirira Bambelela. batirira Khuthazela ekulingweni. shingaira ngochiidzwa Ungavumi kwehlulwa. usabvuma kukundwa Yilo ukulwa okulungileyo. irwa kurwa kunokunda Bambelela esiphambanweni. batirira pamuchinjikwa Bheka uJesu esiphambanweni. tarira jesu pamuchinjikwa Lalela ngikukhumbuza umhlangano. terera tikurangaridze musangano Kuthiwe sihamba ngendlela engumcingo. zvakanzi tinofamba nenzira nete Yathi inkosi ishe vakati indlela engumcingo nzira nete iya ekuphileni okuphakathi. inoenda kuupenyu usingaperi Uyakuzwa lokho? unodzinza izvi Satshelwa kwathiwa tikaudzwa zvikati indlela engumcingo nzira iri nete iyafikisa ezulwini. inosvikisa kudenga Yalela khonapho brother. rambira ipapo brother Ungasuki. usabva Ungasuki. usabva Bambelele kulungene. batirira pakutenda Sibizelwe ekhaya. dzirwa kumusha Sibizelwe eKhenani yasezulwini. takadaidzirwa kukenani rokudenga Akuzi umzesi ubizelwayo ma. imbonzwa uyu musha watakadaidzirwa Inkosi mayikubusise ntambama. ishe ngakuropafadze nasi Inkosi manene mayikubusise. ishe ngakuropafadze nasi Umlimi ngiyakhuleka abase umlilo wesifiso enhlizweni zethu sonke namhla ntambama. Isifiso sokuthi Nkosi ngisize ngiyefika. ndinonyengetera nhasi manheru kuti mwari vavese moto mukati memoyo yevanhu nhasi kuti vave nechishuwo chokuti ndinosvika Singaphelele endleleni madoda. tisaperera munzira varume uJesu khona. jesu aripo Ungesabi izilingo. musatya mwidzo Khumbula rangarira kusilingo siphi nasiphi mumwidzo upi noupi uThixo kwenzela indlela khonapho yokuphuma. mwari akakuitira zano rokubuda pauri Lalela mzalwane. teerera mdikani Themba uJehova njalo njalo. bimba kuna jehovha nguva dzose Kuye uJehova kuna jehovha khona amandla angapheliyo. kune simba risingaperi Bambelela.
batirira sibizelwe kuThixo takadaidzirwa kuna Mwari yikho uthiwa sibe ngcwele ndokusaka svinzi tive vatsvene ngoba umuzi esiyaki ungcwele nokuti musha watiri kuenda kwauri siyemzini mutsvene kaThixo tiri brother kuenda kumusha waMwari lalela sihlobo sami teerera hama yangu lalela sihlobo sami teerera hama yangu ungaphela amandla usapera simba hayi kwete ungadangali usaneta noma kubuyani kunyange noma kuchiuyeni ukhathazwa yini kunyange uchinetswa nei bambelela ekuphileni batirira kuupenyu ncwadi kaSambulo gwaro kuna zvakazarurwa awusizwe nanku umuzi esiubizelwayo tinzwe uyu musha watiri kudaidzirwa indlebe kayikubonanga yes kayikuzwanga nzeve haina kuzvinzwa nelihlo kalikubonanga neziso harina kuzviona lokuThixo akulungisele abamthandayo izvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda kodwa lokho avumela ukuthi sikuzwe ngombhalo asi zvaakatendera kuti tizvinzwe namagwaro kwanele ukuthi kusivuselele kusiphe isifiso sokuyafika emagumeni kaThixo zvakaringana kuti zvitimutsirire zvitipe chishuwo chokunosvika kumavazhe aMwari lalela lokho teerera izvi Sambulo 21 zvakazarurwa 21 sizwe ngomzi kaThixo lo tinzwe nezvomusha waMwari uyu verse 10 pavhesi 10 yamuka nami nginomoya yangizisa entabeni enkulu ende yangibonisa umuzi ongcwele iJerusalema wehla ezulwini kuThixo ipapo wakandiisa mumweya kugomo guru refu akandiratidza guta dzvene Jerusalema richiburuka kudenga richibva kuna Mwari unokukhazimula kukaThixo ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elihle kakhulu njengetshe ijasipi elikhanyisa okwesibuko unogange olukhulu oluphakamileyo onamasango 12 nezingilosi ezi12 emasangweni namagama alotshiwe phezukwawo angamagama ezizwe zamadodana kaIsrayeli rinokubwinya kwaMwari chiedza charo chakanga chakaita sebwe rinokosha kwazvo sebwe rejaspis rinovonekera sekristaro rakanga rino rusvingo rukuru rurefu rakanga rina masuo ane 12 navatumwa vane 12 pamasuo namazita akanyorwa pamusoro pawo ari mazita amarudzi ane 12 avana vaIsraeri verse 13 ngasempumalanga amasango amathathu ngasenyakatho amasango amathathu naseningizimu amasango amathathu nangasentshonalanga amasango amathathu kumabvazuva kwakanga kuna masuo matatu kumusoro masuo matatu zasi masuo matatu kumavirira masuo matatu ugange lomuzi lwalunamatshe okusekela 12 ayekhona kuwo amagama abapostoli abayi12 bewundlu haleluya rusvingo rweguta rwakanga rune nheyo dzine 12 napamusoro padzo mazita avapostora vane 12 vegwayana amen nansi indawo esiyakiyo zihlobo zami heyi nzvimbo yatiri kuenda kwairi hama dzangu umuzi kaThixo iJerusalema elingcwele musha waMwari Jerusalema dzvene wabonakala usehle ezulwini ubona nguJohani engasena asisina meso unokukhazimula kukaThixo paino kubwinya kwaMwari ukhanya kakhulu uchibwinya zvikuru kunjengelitshe elihle kakhulu rakanga rakafanana nebwe rakanaka zvikuru likhanya njengejaspa nyakutshela richipenya sejaspis lwalunenkalakatha yomduli lapha
pakanga paine mudhuri papa ophakemeyo kakhulu wakanga uri murefu lila masango angu-12 paine masuo ane 12 lapha emasangweni lapha ipapa pamasuo apa kubhalwe amagama ezindlu zabantwana baka-Israyeli. pakanga pakanyorwa mazita edzimba dzavana vaIsraeri. Uyakuzwa lokhu? Unozinzwa izvi? Umuzo omangalisayo. Musha unoshamisa. Awukho umuzo nje. Hakuna lapha musha emhlabeni. wakadai pano panyika. Sibizele Jerusalema madoda. Tiri kudaidzirwa Jerusalema. Bafowethu sibizele emzini kaThixo. Madziko mangu takadaidzirwa kumusha waMwari. Uyamangalisa. Kunoshamisa. Umuzilo musha uyu ule masango endaweni eziyi4 une masuo matilimana. Ba ubizwa ngesilungu bathi it's a city 4 square. Unodaidzwa nechirungu kuti une makona mana. Ngasempumalanga kula masango amathathu. Kumabvazuva kune masuo matatu. Entshonalanga ngamasango amathathu. Kumadokero masuo matatu. Enyakatho amasango amathathu. Kuchamhembe masuo matatu. Naseningizimu amasango amathathu. Kumaodzanyemba masuo matatu. Akuzweke achidzwaka nase sinyisimanga ngalumuzi hechi chimwe chishamiso nomusha uyu kuthiwa umduli walumuzi lo zvanzi madziro omusha uyu wawunamatshe okusekela ayi12 wakanga une mabwe ekutsigira nheyo dzacho dzine gumi nemaviri ama-foundation stones iwayo nheyo dzacho dzimba dzemusha iwoyo phezu kwawo pamusoro pacho kulotshwe amagama abapostoli labana bangu-12 abenkosi yethu Jesu. Haleluya. Pamusoro pacho pakanyorwa mazita avaya vaapostoli vaishe wedu Jesu Kristu. Khangela ubuhle bakhona. Tarisa kuyamangalisa kunoshamisa ubunkanyankanya lobu kubhinya ikoko inkozimulo yasezulwini iko kupenya ikoko kokudenga ubukhosi bukaThixo ukoshi hwaMwari benzela umuntu onjengawe nami zvakaitirwa munhu woze umlimo abesesibiza ke Mwari wochitidaidza ikoko uthi sizibuye lapha madoda kuti tiuye ipapa. yakubona lokho Unoziona izvi ukuthi lawe kumele ulalamele man newe unofanira kusosomera kumele ube lolutho olwenzayo iva nechokuita elokuzihlanza kudzinatsa uzahlukanise uzvipatsa ukuze ufanele ukungena ngala masango newe ufanire kupinda nemasuo aya angazi ukuthi uzangena ngaliphi amene kuti uchapinda noupi msuo ngoba kula mabizo lapha nokuti pane mazita pamasuo yakuzwa lokho unozinzwa izvi emabizweni laphana pamazita aya engxenyeni uzangena ngelikaThomas dzimwe nguva iwe uchapinda neraThomas mhlawumbe ungene ngapha kwelikaJakobe dzimwe nguva uchapinda neraJakobo. Uthini wena unoti kudini iwe abapostoli vaapostoli abantu abaphila lapha emhlabeni vanhu vakararama pano panyika amagama abo mazita avo aku-foundation ari panheyo zomuzi kaThixo dzomusha waMwari zihlobo ezithandekayo hama dzinodikanwa yikho bavuma ukufa ndosaka vakabvuma kufa bazinikela vakazvipira bathi asehlukani lo Thixo vakati hatiparadzani naMwari bebona ubuhle bomuzi zokuti vaiona unaku hwomusha umphefumulo wabo mweya yavo wawubona iJerusalema vakanga vachiona Jerusalema umuzi kaThixo phila musha waMwari mupenyu yikho labaseHebheru ndokusaka nevechihebheru lithi iBhayibhili bhaibheri rinoti bafa bonke bekholiwe vakafa vose vachitenda bengakwamkeliswanga bakuthenjiswa vasina kuzvigamuchidzwa zvavakavipiswa bakubona kukude vakazvikwazisa zviri kure bakubingelela vakazvikwazisa bathi halala vakati haleluya kodwa badlule emhlabeni vakapfuura panyika lezi zithembiso lezi izvi zvivimbiso lithi iBhayibhili bhaibheri rinoti kabaphelelanga thina nxa singakafiki havana kukwaniswa Glory to isu God. tisati tasvika ulindelwe wakaritirwa ukufika kwakho kusvika kwako kulindelwe wakaritirwa qinisela brother tsungirira brother gijima banya ungahlali phansi usagara pasi sebenza ukulunga shanda kururama phila impilo engcwele rarama upenyu hutsvene shiyana nomhlaba siyana nenyika fulathela abantu furatira vanhu thula nyarara thula nyarara bheka indlela yakho tarira nzira yako hlala emthandazweni gara pamunamato zila ukudla uzisondeze zvinyipe zvokudya uswedere thandaza namata
buza indlela kuJesu, bvunza nzira kuna mwari, yekela abantu, siyana nevanhu, bheka uJesu, tarira Jesu, umqalisi nomfezi wokukholwa kwethu. mupambi nomukwaniso wokutenda kwedu, Size sifike lapha emagumeni la. kusvikira tasvika pamavashe. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Awubonisa imanga lesi. Hauoni chishamiso ichi? uJohane Johani esesePatmos, ari paPatmos, umlimi emtshengisa indaba lezi. mwari amuratidza nyaya idzi. Lalela brother, Terera brother, asiyonganekwane, haisingano, zenzeka lezi zinto. zvakaitika zvinhu izvi. Umlimu Mwari ebonisa uJohane achiratidza Johani ukuze lathi kuti nesu sibe le information yonale. tive nenhoroondo pazvinhu izvi. Umlimu wathatha uJohane, Mwari akatora Johani bemhluphile, vamutambudza, bazama ukumbulala, vaedza kumuuraya, kwehlula, zvikaramba. bathi kayekele into yokukhonza, Vakati ngaregedze nyaya yekushumira, kwehlula, zvikaramba. wabambelele ekuphileni, Vatirira paupenyu baze bamfaka ePatmos, kusvikira vamuisa bamkhipha amehlo la, vakamubvisa meso aya. kodwa umlimu wamvula ngaphakathi. Mwari akamuvhura mukati, Ebona iJerusalema, achiona ebona Jerusarema, indaba zasezulwini, achiona nyaya dzokudenga, ebona indawo zasezulwini, achiona nzvimbo ebona dzokudenga, umuzi lo. achiona musha uyu. Awubonanga ngamehlo enyama, Haana kuwaona nemeso aya, wawubonanga ngelihlo akaona lenhliziyo. neziso romoyo. Oh, igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Khangelani izihlobo, Tarirai hama, uThixo emtshengisa. Mwari achimuratidza, Hallelujah, glory Glory to to God. God. uThixo embonisa, Mwari achimubonesa, uthe achimuratidza. uyabheka uJohane, Wakati achimuona Johani, wafica igama likaPeter nantiya akaona zita raPeter Hero phezu kwefoundation stone, pamusoro penheyo dzedu, wakhangele kaJakobe nantiya, akatarisa yaJakobo Hero, nantiyana elikaMatthew, akaona Hero raMathew, nantiyana elikaPhilip. akaona Hero raFilipi, Uthe uthi mehlo suka, akati achiti jameso, wabone lakhe. akaona nerake. Hallelujah, Glory to glory to God. God. Walibone lakhe igama Akaona nerake khona lapha zita. emzini kamlimi. Ipapo pamusha wamwari, Mzalwana kunjeni, lidzwa uthi putikati, wezwa njani uJohane? akanzwa sei Johani, How did he feel? akanzwa sei, Ebona igama lakhe lapha achiona zita rake ipa. emzini kaThixo. Mumusha wamwari, Uthini wena? unoti kudini iwe? Lalela sihlobo sami, Terera hama, uyabona uJohane umangala kangaka, unoona Johani anoshamisika zvakadai, nawe newe ikhona into emangalisayo ngawe. chiripo chinoshamisa pamusoro Wena pako. uzelwe kutsha, Iwe wakaberekwa ikhona kutsha, into emangalisayo ngawe, chiripo chinoshamisa newe. kade ungayazi. Kana wanga usingachizivi, Mana sikutshele ngomoya kamlimi, mira tikudze nemoya wamwari, wena uyamangalisa iwe unoshamisa, ngoba igama lakho wena lilotshiwe encwadini yokuphila ehlala phezulu ezulwini. nokuti zita rako iwe rakanyorwa mubhuku youpenyu inogara kudenga. Uyakuzwa lokho? Unozvinzwa izvi? Nawe uyamangalisa. Newe So unoshamisa, lawe bambelela njengoJohane, newe batirira ngoba saJohani, igama lakho wena zita rako iwe alikho lapha emhlabeni, ipo pano panyika, lisezulwini ngayo. riri kudenga uko. Bambelela brother, Batirira brother, bambelela. batirira. Verse 22. Angibonanga ithempeli kuwo, ngokuba inkosi uThixo uSomandla iyithempeli lawo newundlu. Handina kuona temberi mukati maro, nokuti Ishe Mwari wamasimba ose negwayana itemberi yaro. Glory to God. Amen. Khangelisa imanga lesi. Tarira chishamiso, Emhlabeni kugcwele amathempeli enziwe ngezandla zabantu. panyika pano pazara matemberi akaitwa nemaoko Kodwa evanhu. ekhaya le, Asi kumusha uko, nxa sesifikile le, kana tasvika uko, nxa singena ekhaya kana tapinda sesibona uko, inkosi laphayana, takuona Ishe iko, sesijabula khona le, takufara iko, sigqoka ingubo ezimhlophe. Hallelujah. tapfeka nguo chena. Glory to God. sinemqhele esiphiweyo yokulunga. Tave nemikorona yatinenge tapiwa yekururama. Kuthiwa khona Zvadzizo, asikubona thempeli, hatisi kuzoona temberi iko, kodwa asi lalela, terera, ngokuba nokuti inkosi uThixo uSomandla yithempeli lawo newundlu. nokuti Ishe Mwari wamasimba ose Glory to God. negwayana Amen. itemberi yawo. Uyakuzwa lokho? Unozvinzwa izvi? Ezulwini Kumusha kudenga sizwe isimanga ngakhona, tinonzwa chishamiso neizvozvo izvi. ithempeli lakhona Temberi yacho nguThixo uSomandla ndiMwari wamasimba ose newundlu. negwayana. Lalela gogo, Terera koko, asambe, hade bambelela, batirira, siyefika emndaweni. tinosvika kunzvimbo iyi. Verse 23.
umuzi awudingi ilanga nenyanga ukuba ikhanye phakathi kwawo, ngokuba ukukhazimula kukaThixo kuyawukhanyisa newundlu lingukukhanya kwawo. Haleluya. Kutaritsvaki zuva kana mwedzi, asi rinovhenekerwa nazvo, nokuti kubwinya kwaMwari ndiko kwaivhenekera. Vamwe nomwenje waro ndiro gwayana. Glory to God. Amen. Izizwe ziyakuhamba ngokukhanya kwawo, amakhosi omhlaba ayazisa kuwo ubukhosi bawo nodumo lwawo. Haleluya. Ndudzi dzinofamba nechiyedza charo, madzimambo enyika anobuyisa kubwinya kwawo mukati maro. Zihlobo ezithandekayo, hama dzinodikanwa, lapho esibizelwe khona kwatakadaidzirwa uku eKhenani. kuKhenani. Yes. Hongu. Abanye bayibiza bathi iBeulah land. Vamwe vanoidaidza vachiti Beulah land. Haleluya. Glory to God. eJerusalem elitsha, kuJerusalema itsva, emzini kaThixo ophilayo. musha waMwari upenyu. Umuzi awudingi ilanga, Musha wacho hautsvaki zuva, awudingi nenyanga hautsvaki mwedzi, ukuba kukhanyise phakathi kwawo, kuti uzvivhenekere mukati ngokuba mavo, ukukhazimula kukaThixo nokuti kubwinya kwaMwari kuyawukhanyisa ndiko kunovhenekera. newundlu. Negwayana. Haleluya. Newundlu. Negwayana. Iwundlu leli Gwayana iri nguJesu weNazaretha, Jesu weNazareta ukukhanya kwawo. ndiye kubwinya kwaro. Haleluya. Glory to God. Oh, what a glorious place. Amen. Kubwinya kunoshamisa. Khangela ukukhazimula kwendawo le. Tarira kubwinya kunoona kwenzvimbo iyi. Asisayi kuchiswa lilanga Hatisi khona. kuzopiswa nezuva ikoko. Hayi. Kwete. Asilayithi malayithi sesifika Hatizolaiti malaiti tasvika ikoko. hayi isihlobo sami. Kwete. uThixo ukukhazimula kwakhe. Mwari ndiye kubwinya kwake. Ukukhazimula kwaThixo Kubwinya kwaMwari khanyisa emzini ndiko kaThixo. kunolaita guta iro. Newundlu likaThixo Negwayana raMwari likukhanya kwawo. ndicho chiyedza cheko. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Verse 24. Izizwe ziyakuhamba ngokukhanya kwawo. Amen. Ndudzi dzinofamba nechiyedza Glory to God. charo. Lalela sihlobo. Amen. Ukukhanya akucini, akulazithunzi ezithi ngapha kuyakhanya kube leshado ngapha. Hayi, nxa uThixo ekhanyisa, haleluya, kuyakhanya yonke indawo. Igama lenkosi malibongwe. Ababe belapho ke izizwe nemindeni nabantu nezilimi ziyakuhamba ekukhanyeni komuzi kaThixo. Amen. Terera hama chiyedza chenzvimbo iyi chomusha uyu nevanenge vari mukati hapana mumvuri, vanenge vachifamba muchiyedza chinobwinya chakajeka. Glory to God. uThixo uyikukhanya kwa. Mwari ndiye chiyedza kwake. Akuzwe futhi ku verse 25. Inzwa pa verse 25. Amasango awo akayikuvalwa emini, abukho ubusuku khona. Haleluya. Masuo aro haangatongozarirwi masikati, nokuti busiku habuchazovipo. Uyayizwa indaba le? Unoinzwa nyaya iyi? Ezulwini akula bunyama, Kudenga hakuna rima, akula busuku, hakuna usiku. hayi. Kwete. Nxa sesifike lapha Kana tasvika ipapa kulezi indawo kune dzidzi nzvimbo, isikhathi siyabe sesimile, nguva inenge yamira, kuzaphuma ingilosi kunenge kwabuda ngirozi ngesikhathi esimisiweyo nenguva yakamisa esizathi isikhathi sime. ichataura kuti nguva ibve yangomira. Yalela mhlobo, Terera hama, akugugwa ezulwini, ikoko hakuchemberwi, akubalwa mnyaka. Glory to God. hakuverengwi makore. Haleluya. Amen. Umuzi omangalisayo, Musha unoshamisa, akuvalwi masango akho, havarwe masuo, akuvalwe ebusuku, hakuna usiku, ngoba kula busuku nokuti khona. hakuna usiku. Umuzi oyingcwele, Musha mutsvene, omangalisayo, unoshamisa, okhazimulayo, unophenya, ongena abangcwele. unopinda vatsvene. Verse 27. Akuyi kungena kahle mimi khona lapho. Mukati maro hamungatongopindi. Uyakuzwa lokho? Unonzwa izvi? Sesitshelwa lapha Takuudzwa pano ukuthi kuti akuyi kungena. mukati maro hamutongopindi. Asilalele izinto ezingangeniyo. Ngatitererei zvinhu zvisingapindi. Uzasisiza mzalwane. Zvichatibatsira hama. Lalela ngutshele.
teerera ndikudze into zangikhona zvinhu zvacho nxa zingangeni kana zvisingapindi kungcono zisale la zviri nani zvisare panapo siziyekele tizvireke sizitshiye tizvisiye sehlukane lazo tiparadzane nazvo ukuze singalelwa ukuyangena le kuitira kuti tisanorambirwe kupinda ikoko mina ngangibona abantu ndinosiona vanhu ezindaweni ze-security kunzvimbo dzine masecurity okule mtshina ekhalayo nxa abantu bengena lento ezingavunyelwayo kune michina inotaura inochema kana vachipinda nezvinhu zvisingatenderwi abafana bakhonapho vakomana veipapo nxa ungena lento engavunyelwayo kana uchida kupinda nechinhu chisingatenderwi umtshina uyakhala muchina ngoba unochema kulapha emhlabeni nokuti ndezvepano panyika bakubathi uxoloza ngapha vanoti ayururegerero uyakuno lalela ngutshele teerera ndikuudze noma ukhuluma isikhiwa kunyange uchitaura chirungu awungene egedini lona lelo haupinde pagedhi iro noma ungaze ubatshele ukuthi therefore nyange ukataura kuti nokuti nemhaka yokuti actually nemhaka yezvaka in fact you see unoona ichine awungeni haupindi egedini labantwana babantu ipapo pagedhi revanhu ngoba uthwele into vevaanyika upindi wakatakura chisingabvumiri ngoba uthwele into engafunekiyo wakatakura chisingabvumiri lapha pana asilaleleni madoda ngatitererei vanhu bandla likamlimu sangano ramwari asilaleleni lapha ngatiterereya kuthiwa kule zinto ezingangeniyo zvanzi pane zvinhu zvisingapindi emzini kathixo lapha pamusha wamwari apo kuthiwa kule zinto ezingavunyelwayo madoda zvanzi pane zvinhu zvisingabvumirwi apo majaha majaya nansi izinto ezingavunyelwayo ezi zvinhu zvisingatenderwi zintombi masikana nansi izinto ezingavunyelwayo ezi zvisingatenderwi bobaba labomama vana baba nanamai ake lizwe umoya kamlimu usinceda imbonzwai mweya wamwari uchitibatsira usitshela izinto ezingavunyelwa ezulwini unotiudza zvisingatenderwi kudenga asizweni ngatinzwei akuyi kungena nanye into embi neyenzo kunengekayo nokubi kuphela abalotshiweyo encwadini yokuphila yewundlu mukati maro hamungatongopindi chinhu chinosvibisa uyakuzwa kana chinonyangadza kana chine nhema hei wena asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yegwayana amen uthixo uthi mwari vanoti emzini wakhe le mumusha wake uku ejerusalema elitsha kujerusarema idza ezweni lakhe munyika yake akuyi kungena hamusi kuzopinda nanye into embi kunyange chinhu chimwe chinosvibisa lalela wena teerera iwe amagama ezinto ezimbi singawabhala amabhuku abe inqwaba so mazita ezvinhu zvakaipa chinhu zvinosvibisa tinganyora mabhuku nemabhuku akaita gomo kodwa uthixo uthi asi mwari anoti enye yezinto zangikhona kuri kutaurwa chimwe chezvinhu ayingeni hachipindi ayingeni zihambela yodwa hachipindi chichizvambira chega kwete hayi okuba kufunekile zvakaipa hachidiwi ikoko igwayi kalingeke langena lodwa le denga foja ingatongopindi yega ikoko ubusela ngeke bazihambela ngenyawo ubusiya khona le upava hungatongopindi hwega ikoko izinto lezi zvinhu izvi ezimbi lezi zvakaipa izvi zitholakala empilweni zabantu zvinowanika muupenyu hwevanhu belapha emhlabeni la vari pano panyika kuthiwa khona-ke zvanzike oyezulwini madoda anoenda kudenga oyemzini kathi anoenda kumusha wamwari owesivumelwano esitsha lesi musha wesungano itsva aphela chenjera endleleni lapha padzira ejerusalema elitsha mujerusarema emzini kathixo mumusha wamwari akungeni nanye into hakupindi nechinhu 1 chinosvibisa nanye nechinhu 1 noma wena ulesizatho kunyange ngayo iwe une chikonzero nacho ayingeni hachipindi isizatho sakho chikonzero chako nawe newe lento yakhona embi nechinhu chacho chikaipa alivunyelwa hazvibvumirwi ayisimi handisirini nguthixo okhulumayo ndimwari anotaura manje zvino umlimu uyasinceda mwari ari kutibatsira lalela mzalwane wami teerera hama khangela empilweni tarira akula nto muupenyu embi hapana chinhu chakaipa jaha jaya ntombazana mwanasikana mama lo mai baba baba kambe gogo kokoko khulu ke kokulu mfundisi nayimfundisi mhlabeleli mwipi mdikoni mdikoni wena secretary wena wesekretary akula nto embi hapana chinhu chakaipa empilweni yakho muupenyu hwako
khangela ingozi yakhona tarira ngozi leyo nto embi leyo icho chinhu chakaipa uyavalelwa phandle ngayo unovharirwa kunze nayo manje nxa ungangena ezulwini kana usingapindi kudenga lalela ngutshele teerera ndikudze ungakhutha izulu ukangopotsa denga isihogo kawusikhuthi gena ungamboripotsi hlola tarisa into embi chinhu chinosvibisa ayifuneki la hachidikani hayi kwete kumele kungena abangcwele la kunopinda vatsvene abahlanzwe ligazi lika Jesu vakashambidzwa neropa rajesu belapha emhlabeni vari pano panyika laba bangena la ivava vanopinda akungena into embi la hakupindi chinhu chakaipa neyodwa nix nechinhu chimwe kwete lalela futhi teerera futi akuyi kungena nanye into embi neyenza okunengekayo nokubi akungeni mukati maro hamungatongopindi chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza inkosi mayisisise ishe ngatibatsire madoda varume okunengekayo konke akungeni chinonyangadza hachipindi bafowethu vagoba okubi kakungeni chakaipa hachipindi nokunengekayo nezvinonyangadza akungeni hazvipindi loba abafowenu bangathi ku-right kunyange madzikoma ako akati zvakanaka lalela wena teerera iwe kufuneka umuntu ongena lapha engela zinto zonke lezo kunodikanwa anopinda apa asina zvese izvo engelanye into embe eyodwa nje asina kunyange nechinhu one nenengekayo chinosvibisa nechinonyangadza neyenza okubi nezvakaipa kunjani kuwe zviri sei kwako injani impilo upenyu huri sei ayila mabala yini impilo yakho upenyu hwako hauna mavara awula zinto ezimbi ozenzayo hauna zvinhu zvakashata zvaunoita awula nto enengekayo ozenzayo hauna zvinosvibisa zvaunoita nanti igazi likajesu heri ropa rajesu wohlubuye kulo khathesi ibva wangouya iye zvino gijimela kujesu khathesi manyira kuna jesu iye zvino akuhlanze ngegazi lakho akushambidze ube neropa mhlophe uchene khona uzangena la kuti ugozopinda apa kuthiwa ke zvinonzi kuphela abalotshiwe encwadini yokuphila yewundlu asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yegwayana kuphela avo bedzi abalotshwe encwadini yewundlu vakanyorwa mubhuku youpenyu ibo yegwayana bayangena ndiyo vachanopinda kuphela ivavo bedzi libhaliwe igama lakho rakanyorwa ere zita rako qaphela angitsho ukuthi libhalwe etshetshi yakho na cherechedza handisi kuti rakanyorwa ri muchechi mako here ngitsho ukuthi libhaliwe yini encwadini yokuphila yewundlu ndiri kuti rakanyorwa here mubhuku yegwayana hlola youpenyu nxa lake labhalwa cherechedza kana rakambonyorwa alicitshwanga harina kudzimwa ngezenzo zakho nezvito zvako ngezigwenxa zakho nemamheza ako ngamabatha empilo nemamheza youpenyu ngobutshapha bakho neufenge hwako qaphela cherechedza nansi isikhathi heyi nguva zihlole zvicherechedza khangela empilweni yakho tarisa mukati mako khangela ukuthi upenyu hwako akula nto embi yini kuti hapana akula nto enengekayo yini hapana here chinosvibisa akula nto enzokubi hakuna chinonyangadza ngoba here abazangena vachanopinda ngabalotshiweyo nevakanyorwa encwadini yokuphila yewundlu bhuku yegwayana youpenyu kuphela sheti elakho libhaliwe rako rakanyorwa nxa lingabhalwanga kana sina kunyorwa thatha akwenzi into namhla so ita chimwe chinhu nhasi yenza ulutho khathesi ta chimwe chinhu nhasi yenza umsebenzi basa rakaperera zinikele ngenhliziyo zvipire nomoyo zinikele kujesu zvipire kuna jesu ziphosele egazini likajesu zvipire kuna jesu uza kuhlanza ujesu jesu ube achakushamba mhlophe ube wakachena kuphuma izinto ezimbi kuchabuda zvinhu zvakaipa kuphuma amabala kubude mavara kuphume imbimbi kugobuda zvakadeya usale umhlophe ke usare wakachena igama lakho kambe lilotshiwe encwadini yokuphila zita rako rakanyorwa here mubhuku youpenyu nxa ungazalwanga kutsha kana usina kuberekwa know kutsva this one thing that your name is not written ziva chinhu ichi one kuti zita rako harina kunyorwa mubhuku youpenyu libhaliwe rakanyorwa encwadini yokuphila mubhuku youpenyu likhona na ririmo here likhona na ririmo here elakho igama likhona zita rako ririmo qaphela chereka zihlole zvitarisa khangela uzviongorore fike egazini likajesu svika paropa rajesu uhlanzwe ukungcola konke unatswe kusviba nensila yonke netsvina yose inkosi mayikubusise ishe ngakuropa namhla ntambama nhasi manheru khulumisana nojesu taudzana najesu kuseseyinamhlanje kuchiri nhasi siqede umthandazo lapha chipedza munamato yezvino guqa phansi
pfugama nemazwi, khuluma nojesu taura najesu isikhathi sisekhona nguva ichiripo, esokuhlanzwa ichiripo yokunatswa, isikhathi sisekhona nguva ichiripo esokuthi igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila zita rako rinyorwe mubhuku yeupenyu yegwayana, yenza umsebenzi ophelele ita basa rakaperera. ngemva komthandazo lo Shure momunamato uyu asigqugqeni so tipfugame tosi sesithandaza ke kakunama, Thixo kaAbrahama Thixo kaIsaka noJakobe ngegama likaJesu weNazaretha sesibuyile baba njalo sisemthonjeni wegazi lakho baba sifuna ukuhlanzwa Jesu sibe mhlophe ukuze kungatholakala into embi nenengekayo. Thixo wami igama lami baba lilotshwe encwadini yokuphila. Ngicela umsa wakho ntambama nampa abantu bakithi sebezwile izwi lakho Nkosi, khathesi baba siye emadolweni nje, lungisela omunye nomunye wethu baba ozizithobayo, ozisondezayo, ozibikayo kuwe. Thixo wami thethelela Jehova, cicha amabala, susa amachatha, susa imbimbi noma into enjalo, susa okunengekayo, hlanza ngegazi likaJesu, senze sifanele lo muzi lapho esibizelwe khona isivumelwano esitsha. Ngiyabonga Msindisi, sebenza ngomangaliso, yelula ingalo yakho baba, singabakho Nkosi, siyindlu yakho Jesu, sebenza phakathi kwethu usenze sibe ngcwele. Ngiyabonga konke ngikubeka kuwe ngegama lika Jesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Asithandazeni isihlobo zami. Gama lakho kambe lilotshwe encwadini yokuphila, zita rako rakanyorwa ere mubhuku yeupenyu, libhaliwe rakanyorwa encwadini yokuphila, mubhuku yeupenyu, likhona na, ririmo here, likhona na, ririmo here, elakho igama likhona. zita rako ririmo. Ungazalwanga kutsha, Kana usina kuberekwa know kutsha, this one thing, that your name is not written. Lela ntombi chinzwa iwe yantazi, ngawukhonza umlima ulahlekelwanga, kana uchishumira mwara unakurasikirwa, noma bangane bengawuflathela, kunyange shamari dzikakufuratira, noma obhuru bakulahle. kunyange vana bhururu vakakurasa. Lalela, Tevera, sinikele kuJesu, zvipire kuna Jesu, siphosele egazini likaJesu. zvipire kuna Jesu. Uzakuhlanza uJesu Jesu ube achakushamba, mhlophe, kuphuma izinto ezimbi, kuchabuda zvinhu zvakaipa, kuphuma amabala, kubude mavara, kuphume imbimbi, kugobuda zvakadeya sila yonke. netsvina yose. Inkosi mayikubusise Isheka kuno namhla ntambama, nasi manheru khulumisana noJesu taudzana naJesu usese namhlanje. zvichiri nani.